Børnecupi aallartilaaginnarparsi unamminerit 18-it sapaatip-akunneri ingerlanneqartussaapput. Qilanaaqaagut, ajornarlaarumaarpat isiginnaartut, ilaquttat isiginnaartullu aamma qilanaartut. Tassa timersortartorpalaartumik arsaarneraasiit ingerlannissarsi neriuutigaarput, aamma taanna ajornarlaarumaarpat piumaartoq. Maajip 17-ianiit 19-iat ilanngullugu Nuummi meeqqat assammik arsarlutik unammersuartinneqarput Børnecupimik taallugu. Tassani Nuummiut iligiit marluk, tassa GSS, aammalu timersoqatigiiffik Nuuk, taavalu Sisimiuninngaanniit SAK peqataapput. Aallakaatitassiami angusat annertunerusumik samminngikkaluarlugit kisiannili nunatsinni meeqqat timersortarnerat annermik sammissavarput. Aamma niviarsiaqqat U12-it finalernerat Eqikkagaq naggasiutigiumaarparput. Maajip ingerlanerani Nuummi meeqqat qanoruna soorlu håndboldi sæsoni naggataarlugulusooq unammersuartinneqarput Børnecupimik taaneqartartumi. Tassa ukiorpassuanngortuni taanna ingerlanikuuvoq. Ukiut 30 tungaanoorunarpoq eqqaamasakka malillugit. Uku klubbit ilaasoq qanoq oqaatigisinnaaviuk? Tassa uku qeqqani Sisimiut, Nuuk, Maniitsorlu. Tassa ukiorpassuanngorpaat ukua meeqqat U10, U12-it unammisittarlugit taamatut Børnecupimik ingerlattarlugu. Taavalu ukiut tamaasa nikittarluni illoqarfiit taakku pingasut akornanni paarlakaajallugu. Taava tassa peqataasut taakkunani illoqarfinni pingasunik-niunerusarput kisianni aamma ilaannikkoorluni illoqarfinni allaninngaanniit qujanartumik peqataasoqartarput. Uku årgangi qassiuppat? Tassa ukua siornatigut Puslinginik taasarnikuuvugut U12-it, taavalu Lilleputit U10-t, taakku peqataajuaannarput. Ukioq manna unammersuarnermi qanoq peqataasoqartigiva, soorluuna ikinnerulaartoq? Suu, tassa ajoraluartumik Sisimiuninngaanniit SAK kisimik ukioq manna peqataavoq. Siornatigut aamma Sisimiuninngaanniit S-68 aamma peqataasarnikuugaluarpoq. Taavalu Maniitsuminngaanniit Kaassassuk aammalu ilaannikkut aamma Aqissiaq aamma peqataasarnikuulluni siuliini. Kisianni ukioq manna taakku Nuumminngaanneersut klubbit marluk taavalu Sisimiuninngaanniit taanna klubbi ataaseq ajoraluartumik taakku pingasuinnaallutik peqataapput. Immaqa unammillernartoq annerpaavoq timersuutip aappaa, futsali. Taanna aamma meeqqanik soqutigineqartorujussuugami ajunngikkaluarpoq, meeqqat imatut killilersussannginnatsigit timersuutaanni. Timersuuteqartikkusunnarsinnaappulluunniit arlaannik håndbolderiakaallutik, futsaleriakaallutik tamanna ajunngilaq. Taanna futsal, kisianni futsalertartorpassuupput. Taanna. Taava immaqa aamma eqqaasinnaavara spilli. Spillimut katatagut amerlasoorujussuupput. Meeraqataasa apuuttagaat spillerlutik, spillerusunnerullutik. Sooruna, håndbolderianngitsoq. Sooruna trænerianngitsoq spillerami. Suu. Tassa taamaalilluta immaqa takussutissaqarluaqqippoq, ukiuni kingullerni tusartualigarput timersornermi meeqqat aallussinerat annikilliartortoq. Aamma håndboldimi taanna atuussimarpasippoq. Suu, tassa ajoraluartumik malunnarpoq. Taamatut aamma oqarsinnaavoq ineriartornermi sammisassat assigiinngitsut amerlinerat pissutaalluni taamatut timersorneq immaqa annikinnerusumik maannakkut meeqqaninngaanniit ajoraluartumik ingerlanneqartoq. Tassuunakkut aamma takussutissaqarpoq. Taamaallaat immaqa isikkami arsaannermi illit iluanni futsalimi immaqa illuatungaani taanna ingerlavoq, amerlasuut taanna ukiuni kingullerni eqqunneqarnerat kingorna aalluppaat, ingammik maani Nuummi aallunneqarluartorujussuulluni. Immaqa kisianni timersuutit taava allat sinneri ajoraluartumik taanna illuatungaanut immaqa ikiliartorlutik ilaasartai. Illit soorlu ilinniartitsisutut oqareernittut ila meeqqat ulluinnarsiutigivatit ilagerujoorlugit. Soorlu timikkut aalanerat qanoq nalilertarpiuk? Tassa takuneq ajornarneq ajorpoq. Meerartagut atuartuutigut ingammik aalanerusinnaagaluarput, aaqqissuussaasumik immaqa nutaamik pilersitsinikkut atuarfeqarfinni ingammik. Taamatut ingerlaannassappat Annilaanganartoqarsinnaavoq, tassami nalunngilarput inuit kikkulluunniit timersorneq iluaqutigisarpaat timip peqqissusaanut aammalu aalanerunermi immaqa oqarsinnaavagut tamakku nappaatit assigiinngitsut pakkersimaartinneqartarmata. Taamaammat illuatungaani taanna qanoq iliuuseqartoqanngippat immaqa ukiuni kingullerni takusartagarput peqqinnissaqarfimmi aningaasat amerliartuinnartut atortakkagut aamma suli amerliartuinnarsinnaapput, taamatut timersorneq arlaatigut immaqa oqarsinnaavagut ataqatigiittumik immaqa atuarfimminngaanniit atuarnermut kingorna ornittakkanut taavalu aamma ukua timersoqatigiiffiit oqarsinnaavagut immaqa angajoqqaat soraaraangata timersoqatigiiffiit ingerlatsisartut tamakku arlaatigut ataqatigiittumik qanoq iliuuseqanngippata taanna ulorianartuusinnaavoq siunissaq eqqarsaatigalugu. Soqutigitinniarnera ilungersunartarpoq. Imaak amerliartorusaarput massakkut meeqqat sungiusaasut takkuttuaannaavilluta arlarput takkutissanngippat. Sungiusaasunik takkuttoqartuaannaavikkami taava meeqqat malunnartumik sungiusarnerit tamaavisa nutaaqartuaannaavippoq massakkut. Taamaattumik sungiusaasuulluni takkuttuaannaavittoqarnissaa pingaarutigaarput. Takkutinngitsuukkulalerutta ingerlaannaq allanut sangussapput. Taamaammat nuannersuutinniarlugu håndboldi paasigaangamikku nuannersuusoq, nuannersorujussuugamimi paasigaangamikku tassa takkuttuaannalertarput. Ulluinnarni aamma eqqarsaatigalugu meeqqat massakkut naammassisut. Atuartuugamik meeqqanik atuarfinni annerusumik qanoruna, inuusarput ulloq naallugu atuartarput, saniatigullu aamma timersortarlutik. Aamma atuarfeqarfiit soorunami aamma suleqatigiinnissaat tassuunatigut aamma kissaatiginartorujussuuvoq, neriuppugut aamma taanna piviusunngorumaartoq. Tassami aamma meeqqat massakkut håndboldertartut kammalaatitik timersuummut sumulluunniit tunngasumut kalittarnissaat immaqa aamma takorloorneqarsinnaavoq, imaluunniit aamma atuarfinni håndboldi immikkut sammisarsinnaaneruppat soorlu massakkut qanormaa taasarpaat torrak isikkamik arsarneq. Ila taanna kisimi aalluneqartarpoq atuarfeqarfinni. Soorunami aamma assermik arsarneq aamma taamaaliorutsigu. Ukiuni kingullerni malunnarpoq meeqqat atuarfeqarfinni timersornikkut timip tarnillu ataqatigiinnissaa aamma taanna piorsaavigineqarnissaa aamma ilisimavara. Taamaattumik aamma atuarfeqarfiit immaqa aamma suleqataanermikkut timersornerup silarsuaani aamma ikerfartuutaakuttoorsinnaavoq. Unami soorlu ila timersorneq nunatsinni aqunneqarpoq taavalu ingerlanneqarluni kajumissuseq aallaavigalugu. Arlaatigulli soorlu angajoqqaat qanoq iliuuseqarnerusinnaanissaa oqaatigisinnaava? Takorlooruminarpoq angajoqqaat meeqqat meeraatillugit taava aamma angajoqqaat tapersersuinissaat aamma tassani pingaaruteqartorujussuuvoq inuiaqatigiinni sumiikkaluaraanni nunatsinni ingammik siuarsaasoqassappat angajoqqaat tassani akisussaasut aamma tapersersuisinnaanerugaluarput. Meeqqamik nukittuumik pilersitsiniarutta meeqqap ullua tamaat isigisariaqaratsigu ullaami atuartarpoq ullukkut susarpa, sammisassaqartariaqarpoq taakkualu sammisassaqartitsisussat aamma atuarfillu suleqatigiittariaqarlutik. Taavalu aamma ila unnukkut nerilluartarneri innartinneri ila taakkua angajoqqaat uagut angajoqqaavitigut soorlu suleqatigilluartartorujussuuagut tapersersuisorujussuupput nerinissaat, innarnissaat, qasuersimanissaat, taanna uagut aamma oqaluttuarisarpagut meeraatitsinnut, håndboldertuutitsinnut. Tamarmik ataqatigiittussaagami atuarfillu sunngiffimmilu sammisat. Nummer 9. GSS arfineq-marlunut isertitsisuuvoq nummer 11, Petunia Rafaelsen. NÛK nalunaarsortartutut isertitsisuuvoq nummer 6, Madelene Bjørnestad. GSS arfineq-marlunut isertitsisuuvoq nummer 10, Dina Løber. Isertitsisuuvoq nummer 11, Petunia Poulsen. NÛK arfineq-marlunut isertitsisuuvoq nummer 11, Kulunnguaq Kleist. Nummer 8, Malou Petersen. Nummer 6, Madeline Bjerg.